Akuluakulu, pali nkhani yongola mafupa kuphulitsa mafinya. Tikudabwa kuti zayamba bwanji poti akhala kutiuza mpwe mosemu dziko likuyenda bwino. Mwachitsanzo, kunkuyu amacheza ndi Brian Banda posachedwa. Anatsimikiza kuti dziko likuyenda bwino, koma president akuti zavuta. Zaka zisanu zoyamba za ulamuliro wangazi timve zowawa pamene tikuongola mafupa. Koma chimene tikudabwa, mu nthawi yakuongola atchola system ku passport, anatchola admark, system ya license, and moreover Minister of Information ananena kuti black box taisunga. Nkhani yavuta ndi yaikulu imene chifukwa akanangoti pasa black box yo ikanalankhula china chilichonse chimene tikufuna kuyankhidwa. Ma contradictions anali ochuluka kwa inapita kunzuzu inabwerera now the other report ndege yagwera muchipululu amene muchinkhalango chokuti sitingakafikemo a few meters away from a village. Pali mafunso ambiri. Akunena kuti akuphulitsa zithupsa zovunda. Inuyo mukudziwa fertilizer wa 20,000, thumba lachimanga 7,000, petulo wa 600, komanso sugar 800 zimapezeka mu chithupsa chovunda. Lero achiphulitsa fertilizer wafika 100,000, thumba lachimanga 70,000. Ndiye chiphulitsire chithupsa chimenechi zaka ziwiri zapitazi Malawi akhala pa ululu waukulu mdziko muno. Kunena kwake akunena kuti tikuchotsa mafinya mu chithupsa cha Mutharika. Mukafufuza bwinobwino mu chithupsa chimenechi munali forex ya $1 billion. Achakwera atafinya forex yonse yatengedwa. Sindikanakhala dokotala othandiza ndikanasiya chithupsa chimenechi chizipitirira kuvunda. Ndiye kuti thumba la fertilizer 50 kg nkuligulitsa kwa aliyense pa mtengo wa 4,000 mkanthu. Kodi pamene pasipali bwino? Kodi mukuniva ine kumtengo uko? Eya. Namumva wina akuti koma pamepo. Ati? Akuluakulu, 2021 kunatuluka vacancy ya Director General ku MPC. Ma interview anachitikira ku Blantyre ndipo zotsatira zinenda motere. Dr. Jolen Taba, PhD, anakhala pa number 1. Chakuchanya Halawa, number 2. Kenti Mphepo, number 3. George Kasakula, number 4. Wisdom Chingwede, number 5. Sangwani Mwafulirwa, number 6. Komanso Aida Gumeni, number 7. Chodabwitsa pa interview imeneyi anatenga munthu wa number 4 George Kasakula. Malawi munomo mulibe munthu wina amene atopiriza ntchito imene agwira zachakwera kapena kupanga compare. Are you sure? Ngati ali dolo wapanga chani mu zaka 5? Akuluakulu, wachikulire anachotsa inflation pa 35% ndi kufika single digit. Fertilizer, mafuta zimapezeka. Malawi munomo mulibe munthu wina amene atopiriza ntchito imene agwira zachakwera kapena kupanga compare. Enawonse amene akufuna ndi abodza. Amthalika ndi wokalamba. Ambiri akuchemera Congress ndi mphamvu ya umphawi, koma chilungamo akuchidziwa. Chawezi Banda mwachitsanzo amafuna kuyimira MCP kundilande. Pano asintha ayima payekha. Ngati MCP kuchita bwino monga kunenera mawayilesi, ndi chifukwa chani akuyima independent? Wena akuyita support Malawi Congress Party zone.
usavi chani ufiti chani ndani sakudziwa nkhanza zimene anachita malakonga zifani muno ndani sakudziwa. There is no way ife tingabwerere mbuyo ngakhale pang'ono osatheka.